I ferari i butava poenta su a toea, sul panaro. A xera rosa e nesuno voea magnarla, parché sembrava che ghe fuse el sangue. I xe ndà tuti anca dal vescovo. Dopo i disea che iera stata la mostaciona a strigarli, so mama de Gioanina, parché no i ghe ga dato da bevar acua. I ghe ga dito: "Vate a tor, parché te sè, na volta a se toea col bigolo e xera anca fadiga." E dopo ea, par vendeta, ciò. Varda che xe ndati in tanti a veder a poenta rosa dai ferari.